Tuini cu text tool le ellipse tool hmang thaw ih ca ngan kop dan, cule text tool le pen tool ziangtin kan hman kop ding timi kha video in zirnak kan nei leh ding ih a cem tiang rak zoh ding khalah ka run lo sawm duh ih a hmaisa bik ah zirnak a si ruangah paper kha pakhatkhat ka hmang hrih ding ih, pahnih ka test ding ruangah 7 by 5 resolution 300 in ka tuah san ding. Sisehla, a hmaisa video ah khan text tool hman dan minute 6 hrawngin relfiangnak ka nei zo ih, cuih text tool cu ziangtin kan tuah thlang ding ti sile hitawkah ellipse tool kan la ding ih, layer khal a tuah thei, layer tuah lo khal in a ngah. Zirnak a si ruangah layer in ka run tuah ding ih, ka tuahnak san cu himi paper pakhat ah thil pahnih zirnak ka run tarlan duh ruangah a si. Cun text tool kan la ding ih, cun hinah hin ka run zoom ding ih, hitihin um bang sehla, hitawk ih dot not kan ti kei cu, nahin va hmeh theih. Malte kan hmet ding a si le khinah khin curve lemte a ri in a ra um ih, nakhan ka duhnak ka hmet ding ih, hiti ih symbol a ra lang a si le ka hmet ding ih, cuticun example ca kha ra lang thlang. Khanah khan logo ti vek kan tuah duh a si le khatin ca kan ngan lut thlang ding si mai. Ok. Cuticun ca kha a bial in kan ngan thei. Cucu ziangtin kan ngan ti si le ellipse tool kha ka va la ih, cumi si in text tool ka va la sal ih, a parah ka va click ih ka ngan. Cule hitawk ih a line hi kan hlon duh thlang a si le layer ah khan ellipse tool kha delete theih thlang. Cucu a bial ih ca ngan dan a si. Cun cucu a bial kan ṭheh ih, a kawi in kan ngan duh a si le ca a ngan dan cu pen tool kan la ding ih, cuih pen tool cun object pakhat kan ti kei cu line pakhat kan draw ding ih, start point kan click ding ih, shift hmet ih a tuah theih hngal. Mah lawngte hi cu exactly ih ka tuah ding ruangah shift ka hmet. Hmeh lo kha lengah cun a kual dan mawi tawk cu mah le duh dan ih edit ding a si mai. Ok, tikhan sisehla, cun text tool ka la ding ih, a thoknak ah hin ka va hmet ding ih, ka run zoom ding ih, tihin kan fiang ding ih, start point ah kan va ret a si le, a lang dan kha mitu ih ellipse tool par ih ka click vek khan a ra lang ih kan hmet ding ih, cuticun ca kha ra lang thlang ding. Hi cu example men a si ih, cucu kan rem duh a si le cu text tool kan ti kei cu T va hmeh theih kan hmet ding hinah khan. A full in ka ngan nawn lo ding. Ca kha a kawi ih nan hmu ṭheumi kha pen tool le text tool thawn ca kan ngan kop tikah a kawi in a ngan theih. Mah lawngte kan theih dingmi cu pen tool thaw in a kawi dan kha exactly i kan draw cia i kan ngan a si le cu mawi tein a suak thei. Cucu tuini ah pen tool le ellipse tool, cumi pahnih parah text kha ziangtin kan va ngan lut ding timi kha video tawi in kan zirnak sisehla, cun thusuh duh le thiam duh kan nei i, mah le harsatnak kan nei si le comment khalin thusuhnak tuah thei. Cun mimal khalin thu in nan sut thei i, ka thiammi le mi tam hrang i a ṭulmi a si ahcun video run tuah vivo ka zuam ding, ka lungawi.